Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Charlie na safariju. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? Da li si tu negde? Charlie? O, Charlie! A, biljka u saksiji, lepo. A, još jedna. Charlie, čemu služe sve te biljke? Pomalo čudan način da hodaš. Moraš do toaleta, Charlie, jel? Da, ti si... Čekaj malo, liči na slona. Ali pre toga bio si... gorila. Znam, ti si zmija. Slonovi, gorile i zmije žive u džungli. Znači, zato su biljke tu. Ti si u džungli. Da li znaš kako izgledaju životinje iz džungle, slonovi, gorile i zmije? Da li znaš kako zvuče? Hoćeš da otkriješ kako zvuče? To je definitivno tvoj šešir, Charlie. Wow! Kakva topla tropska džungla. Hajde da pronađemo... Aha! Midži! Odakle si se ti stvorio? Ćao! Treba ti... Dobro. Drago mi je da nećeš biti sam u potrazi za životinjama iz džungle, Charlie. I Gricko će ti se također pridružiti u predstavi Zvuci iz džungle. Odlično! Prava životinja iz džungle. Koja je ovo životinja, pitam se? Gorila! Pa da, naravno. Eto kako zvuči gorila. Pazi, zmija! Sad znaš kakve zvuke ispušta zmija, Charlie. Ne plašite se, to je samo jedan slon. Vidite, neće vas povrediti. I možda je to bilo što se tiče životinja za danas. A možda i ne. Koja je to životinja ovoga puta?
Nikada pre nisam čuo ovakav zvuk, Charlie. Nemam ideju šta bi to moglo da bude. Čekaj, samo malo, drugari. Ne mora da znači da je to strašna životinja. O, Bože. Stvarno nema potrebe da se krijete u mraku. Ova džungla je mnogo lepša od pećine. Charlie, Midži, Gricko, stanite, sve je u redu, siguran sam da jeste. Jao, jeste dobro? To je baš bolelo. A, pa to je karamela. To je bila karamela koja je pravila buku. Sve vreme se šalila sa vama. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte. Charlie, taj zvuk je bio Frozo. Seo si na njega. Charlie? Dobro. Vreme je da kažemo doviđenja, mali medo Charlie. Charlie? Charlie! Doviđenja, Charlie.